Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra seis di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba Djasabra seis di sèptèmber. E título ta Apostasia i Mediashon. Nos ta bai lesa pa e studio di siman aki Éksodo 32, un te ku seis, Salmo 65, kuater te ku ocho, Isaías 44, nuebe i dies, Romano un, 22 te ku 27 i Éksodo 32, shete te ku 32 i Isaías 53, kuater. Esaki ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon komprendementu na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. E manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lès a mele teksto di memoria i e biaha aki el a wòrdu saká for di Éksodo 32, 31 i 32. E ora ei Moises a bai serka Señor i a bisa, Ai, Señor, e pueblo aki a hasi un piká grandi. Nan a traha un dios di oro, pero mi ta supliká bo pordoná nan piká. Si esei no ta posibel, skrap mi nòmber anto for di e buki ku bo a skirbi nos nòmber aden. Esei ta e liña kòrá ku ta bai kore e siman aki den e lèsnan Éksodo 32, 31 i 32. Moises tabata ousente for di e kampamentu di Israel pa solamente kuarenta dia, i kiko a sosodé? E pueblo di Dios a bira for di dje i a adorá un ídolo trahá pa hende, e bisé di oro. Despues di asina tantu señal, eksperensia i milager poderoso, kon nan por a hasi esei? Por tin hopi kontesta i kisas algun bèrdat den nan tur. Akaso e hendenan no a komprondé ken Dios tabata realmente òf akaso nan eksperensianan poderoso kuné tabata ta tapá pa nan deseonan karnal i piká? Akaso nan no a apresiá loke Dios a hasi pa nan, pero en bes di esei a tuma tur kos pa nada? Akaso nan komprondementu tabata nublá, dañá, pa motibu di nan preokupashonnan di tur dia i pensamentunan bieu tokante piká? Akaso nan tabata simplemente malagradesido pa Dios su aktonan miserikordioso na nan fabor? Akaso nan a lubidá asina lihé di e aktonan poderoso di Dios? Salmo 106, 13, 21 te ku 23. Òf tur kos por ta kulpá riba e liderazgo frakasá di Aron? Señor tabata rabiá ku Aron, tambe e kier a kaba kuné. Deuteronomio 9, 20. Kualkier sea e motibu pa e apostasia teribel aki, Ki les nos por a saka for di dje, no solamente tokante pekaminosidad humano, sino tokante Dios su amor miserikordioso pa hende, apesar di nan pekaminosidad? Amen, amen, ruman. Esaki ta e les di djasabra seis di sèptèmber. El a pone e base pa nos bai studia e siman aki. Danki ku bo tune ku nos por a studia e les aki tambe huntu, Apostasia i Mediashon. M'a kumpli ruman, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos ta stroba bo ku no por sali efo, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana, mañana mañana nos tin ke mesun sheitu di tur dia i keda di chun. So kada un ta un kandela i no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.